Masoko maitũ nũndũ nĩmakwete kũana mĩtũkĩ, mapangwe, nĩ kana namo andũ maitũ mathi invest masokonĩ asu menthe nĩ secure, nĩmeona maina thĩna. Kĩla kĩngĩ nĩtwenda ma own kĩla maũĩte, kana tũmatetheesye ta county makwate title deeds, kana menthe through the title deeds they can even access, kana mao matonya ũkwata o ma loan, kana o mũndũ akethwa na thĩna, no nĩ o mũndũ nĩ na title deeds, e o mũkwate nĩ polisi, kana ona ĩkoani yo kotinĩ. Yu metho ma onthe meelekelw'e mũvĩa ũũ wa itheka na ũvangi wa masoko kauntinĩ ya Makueni, kũĩkĩĩthya nĩwamina thĩna ũũ ũla ũtwĩe wĩ wano, o na kũtuma ene nthĩ matakwata mĩradi ĩla ĩmakonetye. Kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Philip Wangũmũ. Tũisonga na mbee nĩ kana lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui wĩkwatiwa kũthela kwĩ mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ tũendete. Aineena ĩtina wa kũtambũka kĩsionĩ kya Syongila, County Commissioner wa Kitui John Ondego nĩwaweta kana nzama ya itheka NLC nĩendee kũminũkĩlya mĩvango ya kũĩva ene nthĩ ndĩvi sya itheka syoo. Ũũ nĩ ĩtina wa ene nthĩ kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kyumwa kĩthelu mayenda maĩvwe mbee wa kũthama ithekanĩ isu syoo. We have been assured by the contractor that come February next year, he'll be handing over the road if everything remains constant. And that is the schedule. So the contractor is on schedule. The only hitch which we still have is the issues of land compensation, which is still pending. But I want to assure the owners that they will be compensated because already the land has been gazetted and valued, and the contractor has entered the site. So Nĩ myei ĩtano yu kuma tũlinyũ twa ũwau wa corona twatonyeleela vaa nthĩ ya Kenya, na mawĩa maingĩ vamwe na masukulu kũvingwa nthĩnĩ wa nzikayo sya kũsiĩĩa ũnyaĩĩkya wa tũlinyũ tũũ. Yu ũwau ũũ nũetete ũkũno mũnene kwa ene nthĩ, o tondũ mwandĩki witũ Veronica Mũtindi ũkũtũelesya. Kuma ũwau wa corona wavika vaa Kenya na mawĩa maingĩ kũũngama, ũkwati wa mwene nthĩ nĩũtheete kwa kĩlungu kĩnene, vala amwe meũlasimĩka kũvĩtĩa maũmũ maingĩ kwĩ vo kũkosa lĩu, ngũa sya kwĩkĩa, o na angĩ kũvikĩa kwasya mĩsyĩ yoo. Aineena na kĩsese kĩĩ, Rogers Mailu, ũla nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ kya Vyũlya, nĩwaweta kana maũmũ nĩ maingĩ na kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũlikĩla katĩ na kũmatetheesya. Ambapo corona haikuwa imeingia, mambo yalikuwa yameendelea vizuri, lakini vyenye sasa corona iliingia, mambo yakawa ngumu. Kwa siku tuseme nilikuwa napata 400, 500, lakini sasa imekuwa ngumu, hata hakuna mtu anapata kitu. Sina watoto, nilikuwa na watoto, lakini wakati wa corona iliingia, mambo yakawa ngumu, bibi akaenda. Serikali iweze kuangalia wale wote wasiojiweza, waweze kufanya kama Robert, waweze kuwasaidia kwa chakula wakati wa hii msimu hii ya corona, ili waweze kupata kitu ya kukula. Naomba hayo, uweze kuwa na roho. Matambya mavũthũ kuma kwa Mailu twĩkomana nake Mũthini Nzioka, ũla ũthũkũmaa mũkaawanĩ ũmwe kĩsionĩ kĩĩ, ũla nake ũkũtũelesya ũndũ ũkũnĩkĩte ĩtina wa mũsaala wake kũolwa nusu, vala ũkũweta kana nthĩnĩ wa mũsyĩ wake, o na kũthooa syĩndũ sya kwĩsianĩa na ũwau wa corona nĩ thĩna, na ũu me mũisyonĩ mũnene wa kũkwatwa nĩ tũlinyũ tũũ. Sasa nilikuwa nafanya kazi ya hoteli. Sasa tukakuwa watu wengi, tukakaua. Sasa mshahara ikakaua. Ile ilikuwa nachukua kama ni 300, ikakuwa 150. Na kwa wiki naenda mara moja, mara mbili hivi, naenda saa ingine naambiwa hakuna kazi, na bidii ndio mimi nasikia nasukumwa sana. Sasa naomba mtusaidie sababu tunaumia sana. Sababu hakuna job siku hizi. Tangu corona ije tumeumia sana sababu hakuna pesa, watoto wanataka kula, hawakuli. Masiku mingi ni ile ya kulala njaa. Yu ũkũno ũũ nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala matumie Robert Wambua, ũla nĩ mũndũ wa mũika kuma kĩsionĩ kĩĩ, ambĩĩe ĩseso ya kũnengane ũtethyo wa lĩu kwa mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe, o aendee na kũmathuthya maatĩĩe myamũlo ya kwĩsianĩa na ũwau ũũ wa corona. This year, what I'm involved in is just a food distribution program to the needy families within this community, because most of the people have been affected by the corona pandemic, and When they got affected, most of the needy families, orphans and the elderly are going without food because most of the family members have lost jobs, businesses have collapsed, there are a lot of challenges. Syĩko sya corona vaa Kenya nĩsiendee kwongeleka o ũndũ kũkyete, na Akenya aingĩ kwasya mawĩa, na angĩ kwĩvũĩlwa nĩ mũsukumo wa masũanĩa, na vala silikalĩ yaĩlĩte kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwasũvĩĩka ĩvindanĩ yĩĩ. Ndilivotea Kamba TV, nĩtawa Veronica Mutindi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũũ ũendee na kwĩloela nĩ soo wa maũvoo. Wĩ wĩ ũkwati wakwa kana nĩendee na ũkũvuvĩa w'o kwa nzĩa ĩla mbaĩlu kana nzĩa ya kwaĩla? No ũendee na ũneenany'a naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Facebook yitũ nĩ Kamba TV, ala me mtandaonĩ wa Instagram nĩ Kamba TV, mtandaonĩ wa Twitter nĩ @_MwendeAngela kana @_KambaTV. Kwa yu nũmbĩtĩkĩlya nĩkunde kaw'o vanini, ndisyokethya mũsyaĩĩsya nĩngwĩtha ndiũmanyĩthya maũvoo mbeange ma kĩĩo kya ene nthĩ ma Kibwezi. Ndũkathi vaasa. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. A good house is defined by its roof. A good roof is made of roofing sheets that are both beautiful and durable. At Penta Mabati, we pride ourselves in producing the best quality roofing sheets that meet both aesthetic and functional needs. Our experts customize the sheets to the length of your choice. With Penta Mabati, you have the best solution for your roofing needs, from single unit houses, estates to mega industrial buildings. Enjoy our 15-year warranty and flexible payment plan of 50% on deposit and balance on delivery. We offer free delivery countrywide within 72 hours. We are selling all tile profile mabati at an offer price of 650 shillings while stocks last. To place your order, call us through 0700 883 399 or 0702 883 399. Nyumba ni mabati, na mabati ni Penta. Ngai ndanamba kũemwa nĩ mavata maku, Yesũ ndanamba kũemwa nĩ mathĩna maku, ĩ. Ngai ndanamba kũemwa nĩ mavata maku. Kwa masyĩtwa nĩtawa Esther Mbithi kana Kaa Kyũndũ. Nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai. Wenda ũkwata wathi ũũ wa Ngai ndanaemwa, ta Skiza tune yaku. Vinyĩĩa *811*540 na hash. Kũna namba ĩsu, nũkwata wathi ũũ ta Skiza tune yaku. Ngai akũathime nũndũ wa ũsakũa wathi ũũ ta Skiza tune yaku. Asante. Mũvoya na mũĩkĩĩo na kũtĩĩa kũya. Mũvoya na mũĩkĩĩo na kĩthing'ĩĩsyo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ũũ ũendee na kwĩleela nĩ soo wa maũvoo, vala twetha twĩũmanyĩthya maũvoo kuma kũndũ na kũndũ, kuma ndũanĩ kĩvathũkany'o sya kaunti sitũ sya Ũkamba. No wende na ũneeny'a naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ kĩvathũkany'o ya mĩkũmũkanĩlye. Twitter nĩ @KambaTV, @_Mwende Angela. Mtandaonĩ wa Instagram na Facebook nĩ Kamba TV. Tũiendeea na mbee nĩ kana kwa ĩvinda ĩasa kaunti ya Kitui yĩthĩĩtwe ĩikonany'a na mũnyao na nĩma kwĩthĩwa itekwĩka nesa. Ĩndĩ yu aĩmi amwe ma kaunti ĩĩ nĩmosete ĩtambya ya kũketha kĩw'ũ kuma mbũsĩnĩ o vamwe na myandanĩ na kwaĩlya nĩma yoo. Livoti ĩĩ tũkũmbanĩsye yĩilye ta ũũ. Aĩmi aa matwaĩĩasya nĩma ũsĩnĩ wa Thunguthu na ũla ũnyaa thano, nĩmekasĩte na kũĩmĩa mbemba, mĩthemba ya mboka, matunda o vamwe na ndũlũ ila mathooasya nthĩ sya nza. Aĩmi aa nĩmeseũvĩtye ngwatanĩo vala manengawa mbeũ kĩvathũkany'o nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩ kana maĩlye ũĩmi woo, o vala meũweta ũĩmi ũũ ta waĩlĩtye mĩkalĩle yoo. Nikafika mahali nikasaitiwa na county, ikanipa mbegu na kwa kikundi. Tulianza na kikundi inaitwa Iman, tukapatiwa dawa na mbegu. Na kwa saa hii tunaendelea. Baadaye nikaona hii ya nyanya, wale walikuwa wanapanda, yao walikuwa wanauza. Sasa hiyo ikanifanya ni create interest na mimi nijaribu nione vile nitaweza. Titus Masila nĩ ovisa wa ũĩmi mũveanĩ wa kĩw'ũ na indo, na ethuthya aĩmi ala matũĩte vakuvĩ na mbũsĩ mambĩĩe ũĩmi ta ũũ wa ũng'ithya mboka o vamwe na kũketha kĩw'ũ mbua yaua na kũkĩtũmĩa kũng'ithya mboka syoo thano. Kuna wakulima katika kila sub-county. Naweza kupata kama vikundi vitatu hivi kwa kila sub-county ambao wamejibidiisha kama hawa, na wote wanasaidika. Lakini hawa wako mbele kidogo, maana wako na mnunuzi organized, yaani wako na organized marketing. Nĩ mũũngamo ũla ũũkwatwa mbau nĩ Doctor Temi Mutia, ũla ũũngamĩe ũkava wa kwongela lato wa ngetha silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Yu silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkwatĩanĩte na kĩmanyĩsyo kya Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology kũsisya ũndũ matonya kwongela lato na kũsũvĩa ngetha ya manyanya na ndũlũ ila iteũthoowa nthĩ sya nza nĩ kana itũmĩke kũseũvya syĩndũ ingĩ sya lato mbeange. Ndilivoti ya Syũki ya Maũvoo nĩtawa Mwende Angela. Ene nthĩ ala makwatĩte wasyo kana kwasya endwa moo kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ na ala manatiiwe nza nĩ nthĩnĩ wa ĩseso ya kũĩvwa ngalama nĩ silikalĩ isionĩ sya Kibwezi, kaunti ya Makueni, nĩmakũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, makonye ene nthĩ onthe ma sub-county ĩĩ mbee wa kũtwaĩĩsya mũvango o na ũmwe wa kũĩvana. Philip Ngumu ena maũvoo aa mbeange. Maineena na Syũki ya Maũvoo kwĩsĩla kwĩ mũneeni woo Josphat Mwendo, ene nthĩ aa nĩmaweta o na kwĩthwa makwatie wasyo kwa kwasya endwa moo mayĩthĩĩtwe maikwata mwolooto mwaĩlu ĩũlũ wa mũvango wa kũthĩnĩkĩa ndĩvi sya ngalama, ũndũ ũmwe na ũmanyi na kũsũvĩwa kwa ũkũsĩ kavindanĩ kala mathi kũkũna livoti. Ti andũ onthe manakompensaitiwe. Nĩngwenda County Commissioner ose ũndũ ũũ, na ĩsyoka aatĩĩe, asisye andũ ala angĩ maclaimĩie matanakompensaitiwa na masyĩtwa moo mate vau. Na ve, itonya kwĩkĩa andũ mavundĩw'e. No ve andũ aingĩ manangĩawa syĩndũ syoo na syanangwa, vatĩthwaa mũndũ wĩ ground ũtonya kũvundĩsya andũ ĩndĩ matonya ũcomplain. Kumana na moalyũku ala maneekĩiwe nthĩnĩ wa mwĩao wa nyamũ sya kĩthekanĩ mwaka mũvĩtu na kũvetanga nyamũ mũthemba wa nzoka nthĩnĩ wa walany'o wa nyamũ ila ikaũngamĩawa ngalama, ene nthĩ aa nĩmatũla mũtĩ mbunge nene kwa kũvĩtũkĩthya kĩu, mayasya nyamũ ii ta syĩthĩĩtwe iyĩkĩa mathayũ ma aingĩ mũisyonĩ. Mbunge nene ya Kenya nĩkũlya Mheshimiwa Jessica Mbalu, ethĩwa nĩ mũnekale nthĩ na mũnaumya andũ compensatiwa maũmwa nĩ nzoka, na nzoka kũũ kwitũ nĩw'o singĩvĩte, kau kaine look nesa na kaineoneka kwitũ ti kĩndũ kĩseo, nũndũ cases mbingĩ nĩ sya nzoka kũũ kwitũ, na nzoka no nyamũ ya KWS. Kwa kĩtumi kyukyu, nĩmwaĩle kwĩkala nthĩ ĩngĩ ta mbunge na mũitũngĩa mĩpango ĩsu nĩ kenda andũ matonya ũkombeistiwa. Ĩthĩwai na vata na andũ menyu. Ta nzĩa ĩmwe ya kũola mavithũkĩe ma nyamũ sya kĩthekanĩ mũthemba wa nzoka mawĩkalonĩ ma ene nthĩ, ataalamu ma nyamũ methĩĩtwe maithuthya ene nthĩ mũno mũno ala matũanĩte na mĩtitũ ya nyamũ kwĩthwa maisyĩkĩĩa kĩw'ũ vaasa na nyũmba, kũĩkĩĩthya iinakwata ũthei wa kũmavithũkĩa yĩla makomete masaanĩ ma ũtukũ nthĩnĩ wa nyũmba syoo. Kuma Makĩndũ kaũntinĩ ya Makueni, nĩtawa Philip Wangũmũ. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ kuma vaa nyũmba nene ya Kamba TV kana andũ onthe ala mavithũkĩiwe nĩ nyamũ nĩmeũvikĩĩa na kũkwata ndĩvi isu siũnenganwa nĩ kaũnti. Twĩsonga na mbee, nĩenda kũthakya nginya kaũntinĩ ya Embu, vala ene nthĩ amwe ala mathũkũmaa wĩa wa kũseũvya ngalĩ mũsyĩnĩ ũsu wa Embu nĩmatisya kũthi kotinĩ kũsikata silikalĩ ya kaũnti ya Embu nĩ kana ĩmaĩve ndĩvi yoo ya ngalĩ ĩla maseũvĩtye kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 5 mĩvĩtu. Mercy Mwasya nũtambũkie ngalĩko ĩsu ya Embu na atũetea livoti ĩĩ. Ene nthĩ aa na ala matanenda maimanyĩka nĩmaweta kana ngalĩ ii na ila mbingĩ syasyo nĩ ambulance nĩmaseũvisye na silikalĩ ya kaũnti ndyaaĩsa kũsyosa, na aingĩ methĩĩtwe maisukuma maĩvwe na mbikĩĩa yu mayaaĩsa kũĩvwa, kĩndũ kĩla kĩtumĩte wĩa woo ũtheea mũno. Ambulance hapa ni tatu, halafu ziko hapa bado tu. Tulitengeneza magari, lakini deni limekuwa kubwa mpaka mtu anazidiwa ni kufanya kazi. Zingine tunatengeneza zinakuwa sawa, hulipwi na hawakujii. Sasa imekuwa mambo hapa ni kisirani tu, wako na madeni ya milioni hapa. Tunatengeneza gari, wanaenda, zikirudi tunatengeneza. Halafu sasa kunazo zimemalizika, zingine zinadeploy magonjwa ingine, wanakuja wanadump hapa tu. Kwa hivyo hapa ni kudump magari tu, na ambulance iko hapa tu. Tumewafanyia magari yao, tumewatengenezea magari zao, zingine tumerelease, zingine hatujarelease. Na hizo magari zimekaa karibu miaka 5 kwenda juu. Zile gari ziko hapa, kuna za health, kuna environment, kuna agriculture, na zingine tumerelease mingi sana, kama za public of works, hizo tulitengenezanga na zikaenda. Yu atandĩthya nĩmatĩsya kũthi kotinĩ ĩtina wa silikalĩ kũema kũmaĩva na ĩngĩ kũweta kana masyĩtwa moo mai nthĩnĩ wa system sya silikalĩ. Na wako na deni ya kutoka milioni 3 kwenda juu. Na saa hii hawataki kulipa, hata tukienda kudai huko wanasema hawatujui. Na sasa tunafikiria vile tutahire wakili aende atudaie hiyo pesa. Si health peke yake, hata agriculture, hata environment, hata infrastructure. Bado tuko na deni yetu kubwa sana, na zinajulikana hata huko kwa county juu ziko na vouchers. Nake mũandĩki wa ĩkundi ya ene nthĩ ya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya Embu Citizens Oversight Network, Alfred Muriuki, nĩwamyenda silikalĩ ya Embu yĩeke kwananga mali ya mwene nthĩ kwa kũĩkĩĩthya kana ngalĩ ithi nĩsyooswa na syathũkũmĩthw'a mbee wa kũthooa ingĩ nzaũ. Ni kaunti ya Embu tunashangaa kwa sababu kuna ambulances ambazo tumetambua ya kwamba ziko katika garage for more than 3 years. Saa hii tunavyozungumza hivi, tumeweza kuthibitisha kuna ambulensi saba ambazo hazifanyi kazi katika County Government of Embu. Na ukienda huku kwa magarage zimekuwa pale kwa huo muda wote mrefu. Twashangaa ni pesa inaingia katika bajeti. Ni kwa nini hizi ambulance hazifanyiwi kazi, zikalipiwa, ziende zikahudumia wananchi? Na ukiangalia lile gari, ni gari mpya. Kwa hivyo basi tunaendelea bado kuenda hasara zaidi kama wakazi wa Embu. Na ni aibu, na hili jambo ni jambo linapaswa kusimamishwa. Sasa tunaongezea mengine ya nini, ila hali zile ambazo ziko hapa hatujaweza kuzishughulikia. O na ũu wĩ o vo, director wa maũndũ ma ũiiti kaunti ya Embu ayĩkĩĩthya ndeto ii sya ngalĩ kũlekw'a syanangĩke, nĩwaweta kana vai kĩtumi o na kĩmwe kya ene nthĩ kwĩvũĩlwa nĩ kĩũũyũ, nũndũ mũvea wa ũiiti kauntinĩ ĩsu wĩ na ambulance sya kwĩana sya kũthĩnĩkĩa ene nthĩ. Ngilivoti ya Kamba TV, nĩtawa Mercy wa Mwasya. Tũilika iwanzanĩ nĩ kana mũthaũki wa tene kuma nthĩ ya Brazil, Ronaldinho, na ũla ũtwĩe yela kuma mweinĩ wa katatũ, yu eikwatĩwa kũletwa kwĩ matukũ 24 mwai ũũ. Ronaldinho eekĩiwe mbĩnĩ aikonanywa na kwĩthĩwa na mavalũa ma kyati e nthĩnĩ wa Paraguay, e na mwana-a-inyia Roberto de Assis Moreira. Onesmus Mutiso nũtambũkie na atũmbanĩsya livoti ĩĩ. Aa elĩ mavingĩiwe nthĩnĩ kwa mwei ũmwe mbee wa kũĩva ndola milioni 1.6, vala malekilw'e na kwovwa kyovo kya nza mũkaawanĩ ũmwe ku nthĩ ya Paraguay. kwa syĩtwa Palmaraga mũsyĩnĩ mũnene wa nthĩ ĩĩ Asunción. Ĩtina wa kũlekw'a, mũthaũki ũũ akaĩva faini wa ndola 90,000, nake mwana-a-inyia ayĩĩva faini wa 110,000, na o ta ũu kũvika kotinĩ ĩtina wa kĩla myei 3 kwa myaka 2. Mũthaũki ũũ na mwana-a-inyia mavikie nthĩ ĩĩ matukũ 4 mwei wa katatũ, vala Ronaldinho weekwatĩw'e kũvika kyathĩnĩ kya kumya ũtethyo kwa syana ila mbinyĩĩe, ĩndĩ meekĩwa mbĩnĩ ĩtina wa kũmanyĩka kana mena valũa itaĩle. Nĩ livoti ya Kamba TV iwanzanĩ, syĩtwa yakwa nĩ Onesmus Mutiso. Ĩndĩ livoti ĩsu ya mũandĩki witũ Onesmus Mutiso kũkonana na mũthaũki wa tene wa kĩlavu kana nthĩ, mũthaũki wa timu nene ya nthĩ ĩsu ya Brazil, Ronaldinho, kwĩtha ailekywa mwai ũũ kana matukũ 24 ma mwai ũũ. Ĩsu nĩyo livoti ya mwiso, kana ĩsu ĩmo maũvoo twĩkũmbanĩsye nthĩnĩ wa soo wa maũvoo. Mũvea mũnene kwaku we mũsyaĩĩsya kwĩthĩwa watambany'a nakwa kuma vala ngwambĩĩa kũvuvĩa soo ũũ wa maũvoo nginya mũthya. Wĩ wĩkwatyo wakwa kana ũendee na kwĩtha na wikendi ya kwaĩla. Vala twĩthaa tũyũthuthya we mũsyaĩĩsya, ketha ve vandũ ũendete ũmũnthĩ, kwĩtha nĩ wikendi kana nĩ wathanthatũ, kwĩthaa na syathĩ mbingĩ, wĩkĩe mask, ũsanitize, na ũyĩkĩa ĩla yĩtawa kana social distance. Ndũkekale vakuvĩ na mũnyanyau nĩ kenda tũsisye kana nĩtũũkitana na tũlinyũ tũũ twa ũwau wa corona. Mwendonĩ wa saa 1 nĩwĩthwa ũikomana na mũsomi witũ wa maũvoo akwete maũvoo aa na angĩ mbeange. Nĩtawa Mwende Angela, nĩkwendea wikendi ya kwaĩla. Ũendee kwĩloela Kamba TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola. Taste the simple joys. Ukivuka mabonde na milima, ukipita mitaani na vijijini, hata vijijini, unga mmoja wasifika, ni bora tena ni imara. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top, iko top kabisa. Top White. Twende. Iko top. Hey. Top White. Iko top. Umetayarishwa kisasa, ubora wake uko juu kabisa. Ukipikwa utashiba, utaenjoy. Mlo wake ni sawa sababu ni top. Inaitwa Top White. Top White. Iko top. Pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, twende, pika, pika, Top White. Kĩteke kĩseo nĩ kya kaamwe. Ngima yĩ mũyo nĩ Top White. Top White iko top. Ngai ndanamba kũemwa nĩ mavata maku, Yesũ ndanamba kũemwa nĩ mathĩna maku. Ngai ndanamba kũemwa nĩ mavata maku. Kwa masyĩtwa nĩtawa Esther Mbithi kana Kaa Chonjo. Nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai. Wenda ũkwata wathi ũũ wa Ngai ndanaemwa, ta Skiza tune yaku. Vinyĩĩa *811*540 na hash. Kũna namba ĩsu, nũkwata wathi ũũ ta Skiza tune yaku. Ngai akũathime nũndũ wa ũsakũa wathi ũũ ta Skiza tune yaku. Asante. Mũvoya na mũĩkĩĩo na kũtĩĩa kũya. Mũvoya na mũĩkĩĩo na kĩthing'ĩĩsyo. Nyũmba. Nyũmba nzeo nĩ ĩvati, na kĩala kĩseo kĩkitawa na ĩvati yanake na ĩlũmu. Vaa Penta Mabati nĩtwĩyonaa na ũseũvya mũseo wa ĩvati ya kwendeesya kwĩanana na vata waku. Ataalamu maitũ nĩmaũtilĩlaa mavati kwĩanana na ũasa ũla ũkwenda. Wĩ na Penta Mabati, wĩ na ũsũngĩo mũseo wa kũkita nyũmba nini, myako mĩnene, o na estate. Tanĩa warrant witũ wa myaka 15 na ndĩvi sitũ sya 50% na balance ũyĩĩva twakũetea mavati maku. Nĩtũkũeteae mavati maku vate ndĩvi vala ũĩ. Nĩtũũkũteea mavati ma tiles mĩthemba yonthe na ofa ya silingi 650. Kwĩtya mavati, tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0702 883 399 kana 0700 883 399. Nyũmba nĩ ĩvati, na ĩvati nĩ Penta. Ũla ũtesĩ kĩw'ũ nĩ thayũ nũũ? Mũsyĩ ũte kĩw'ũ ti mũsyĩ. Nzĩa ĩla nzeo ya kũia na kũsũvĩa kĩw'ũ nĩ kwĩthĩwa na ĩtangi ĩseo, ĩlũmu, na yĩkalaa myaka mingĩ. Yu Kamba TV yĩ ngwatanĩo na Supertank, twĩna walany'o mũseo wa kũĩkĩĩthya kĩla nyũmba nĩyaia na yasũvĩa kĩw'ũ. Ĩtangi ya Supertank ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mũnene wa kũĩkĩĩthya nĩyekala myaka mingĩ na yatũmĩka nĩ nzyawa sya nzyawa syaku. Na ĩndĩ, twĩna ũvoo mũseo kwaku we. Oyu twĩna ofa sya ndĩvi sitũ sya matangi. O vamwe nou, matangi maitũ no wĩvae o kavola kavola, na wathooa ĩtangi yaku, nĩtũkũeteae vala ũĩ vate ndĩvi. Twĩna matangi size syonthe, kuma lita 500 nginya lita 10,000. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0728 757 152 kana 0722 225 382. Kamba TV na Supertank, kĩla mũsyĩ ĩtangi. Ndũkamanthe ũthwii, mantha malĩ, na malĩ ya matukũ aa nĩ mĩũnda. Makazi Enterprises Limited nĩtũũmũthooesya itheka, mĩũnda na vuloti syaw'o. Twĩ na vuloti kauta vaa Joska, ila syĩ Ndovoinĩ na Mũtalia, vakuvĩ na lelũ.